Tepuk tangan. Bénjang libur. Libur. Nana rep main, igel né cocok. Rep muni kan. Oh, niki lanang-lanang. Ki ibu-ibu. Hébat. Lo nak ujan bales. Sunan Sakti. Nembé titiang aturang ayah tongos sepayas nika. Tongos ngencah kéweh ngalih. Takon tiang, "Gung Aji, Gung Aji, Gung Aji Dra pecalang di Jenggot Bedik. Gung Aji Dra, ring ja tongos ngencah." Oh. Bébas, nggih. Mrika tiang macelep di tembus. Stres terpaksa di gang dia ngencah. Bénjang kasal maba mangsit tiang pemula. Nembé titiang aturang ayah ring ajeng semeton titiang sareng sami dwagung titiang. Om Swastiastu. Né mara anggo puri rasa go Swastiastu, Swastiastu, Om Swastiastu. Nah, né bangsat né. Niki saking puri, Ton. Oh, pantes. Yang puri. Ampunang bang macet-macet kita, Bang Haji. Puri nak lén nembé titiang aturang ayah, makané tiang nak bingung. Adi tiang nak panjak, tiang saking Taman Bali. Kebetulan tiang aturang ayah prasida niki masadu ajeng ring dwagung tiang sareng sami. Tiang saking Taman Bali, tiang kos ring Batubulan tu. Nggih. Kawitan Batu Madeg ya. Hobi Batu Akik. Astungkara bungut Batu Kancing ya. Tepuk tangan. Ibu-ibu niki tepuk tangan, Bu, biang-biang. Cantik-cantik luar biasa, lén. Uli wibawa né, Bu, lén. Nak kertas. Nah, kan tiang oleh ibu-ibu tiang inget ajak mémén tiang jumah. Yakni mémén tiang nak lén. Nggih senawa, Taman Bali nak désa, tapi mapayas luar biasa. Makané tiang inget, asal mémén tiang modalan di pura, pih payas cara naga banda. Bajuné bawa cara patung di GBK pidan. Oh, né mau baju ke pura coba pikir, kamané bawa. Mémén tiang, kebaya Prancis 1,5, kaman nak 800, sandal popet 500 lain. Ke salon di Korbla. Meli canang empat limang tali mal. Apa nusa? Adin tiang meli siki ampura niki, adin tiang bajang mangkin kuliah. Éngkén séhat tukang sound. Cik ang wali. Ya nak gumi grubug ada liu nak orang kasal bacalonarang identik dengan tukar, tukar wénten mi lianan. Oh, nggih. Gung Haji. Nggih. Punang ke nyebang, Gung Haji. Oh, niki sisian wau nika. Wah, éngkén nika. Dingin tadi mau boleh. Baik, gedé. Nah, kreatif. Kreatif pada dulu ya. Nunas, nunas, mé lélé, nah. Mriki waktu, Gung Haji. Gung Haji, mé, mriki waktu. Gung Haji. Kenal Gung Haji. Cek, macet-macet. Hah? Nah, mriki tiang perintah. Kéné niki. Ganti. Mé ganti. Ganti, mé ganti. Mriki, mriki, Gung Haji. Jam kuda kalau tegur nih. Tukar. Oh, tongos bojog. Gedang. Cuman gedang layu. Terus ada mik, ya, Bang, ya. Hah? Waduh. Ah, Petruk gamelan. Iji, iji. Hah? Gamelan, Petruk. Kal magamel apa kal bengong gitu? Gamelan, gaé, gaé. Hitungan magamel sing. Kéngkén kan lagi. Oh. Pergi soleh. Bener magamel, kemudian pesu, jan pergi apa gitu? Berarti Anda belum siap. Nah. Regina pesu harus cepat tanggap, Anda seperti pernah apa, Bang? Nah. Bangsat sih. Jelas. Nih, nih. Apa kelorang? Belajar. Kalau memang Anda sebagai penabuh, asal pun ada raos, ada omongan, pregina, Pétruk pesu, gamelan énggalang, berarti Anda keterlambatan. Dia menggerudukan nunas pica saling periwat, apa? Enak, bener ngajar nak tua, ngigel. Nah, ada tabuh. Hah? Engkén kal tabuh. Apa kata tabuh kah? Nah, coba. Angklung. Ada. Wong adakan panak tua bangka. Tadi ngorta penabuh. Ada yang cang gamelan angklung, berarti Anda itu tidak setuju dengan penampilan orang tua. Nah. Apalagi saya sudah dikenal seorang legend. Jani kena buka angklung. Calonarang, jani kena buka angklung. Né bangun bangké. Sing takut ngayak. Apa bén pengendikan? Nyén sana mulai tuh, ah. Aduh, punika pekak ngayah ngan Calonarang. Oh. Ngayah di Nataran. Dadi apa? Ci ngayah, dadi apa? Hah? Dadi apa? Yang ayah gitu, kan? Harusnya metakon, naman orine ada punika uling purian. Ngayah, Pétruk. Harus ngayah. Hah? Puri né, kén. Bener. Nyén bani, nyén purun kén puri, rasa ngayah, berarti metakon. Metakon. Pétruk kena di lawak, apa kena di bangké? Tuh, harus metakon. Utusan uli puri, uli STT, sing bani kena tua. Ih, makanya Calonarang anak misi bangké. Anak misi bangké? Men. Biasane misi bangké. Misi bangké, misi angklung, Bang. Misi angklung, bangké pesu. Bangké pesu. Nyén. Cang. Lemo cicing saya. Ada cicing engkén. Yang ada kang cang. Baru ada Calonarang sing misi bangké. Cang on bangké. Yang takut cang. Nah, ini sing apa unduk nih? Nama unduk, eh? Gong DS ini nih cang hubungan sekitar 3 minggu yang lalu. Kéngkén. Hubungannya. Beda. Ini ngayah di pura. Nggih, siap. Sira sareng, oh, di dian mana? Oh, berarti ci sing milu. Makanya lén, makanya di Pura Penataran Agung Bangli ini unik Calonarang. Unik, eh? Ya, Calonarang di Bangli misi bangké, bo liu, bo biasa. Biasa. Ini unik. Unik, eh? Di Calonarang sing misi bangké. Sing misi bangké. Tapi misi calon bangké. Calon bangké. Calon itu nyén. Oh, sedawa. Nyén ya pesu. Berarti Anda tidak jelas tuh ngomongnya. Lah, saya Antara berani dan takut percuma Anda sebagai seniman regenerasi anak milenial. Ngomong terang. Calon bangké nyén cang. Gogong, bucin dijang. Wewidangan Puri Denpasar, Puri Kelian Semarang, konyang atak dijang. Bucin dijang. Kan ada bangké, dijang ngomong bangké. Alih! Yang saja di orang cicang calon bangké. Alih! Liak Bangli né. Oh, iya. Yang ngalih bener liak. Puri ada di Puri Soko liak. Hah? Mara kedadian macan dong kena. Tuh gua ngaji macan. Lén. Cacing awang gua ngaji macan, yang penting kan liak jadi macan. Woi, jadi macan. Nih, mana? Tuh lén, dua agung, tuh di macan orang. Rencana orang macan. Dawang ya di Jabo, mari mesti ngundang liak nih, puri nggak ya mesti ngundang liak. Di puri udah tenget tengah awak. Puri. Puri ini tenget. Bener puri ini dini. Tenget. Tenget. Dia mesti undang, dia biasa-biasa ngigel. Puri tenget, dia ngomong, puri tenget nyalah, ci ngomong aja cang. Nggih. Peka cange betabang wijang Puri Denpasar ngijang kumi puri ini terbang. Dia main-main lah. Oh, artinya cang bani undang liak. Oh, artinya ya bidang ya. Oh, pantas mara ada. Ci panawang. Nggih. Dadong cange. Hah? Nak sang ayu to. Oh, macam-macam. Aja rabin regen saren kang ini to. Oke, berarti ada keturunan. Cang nak sang. Terus cang anyut cang. Oh, berarti ada. Ya ci sing kena sang cang cang kane kan cang. Bu, ci sang anyut. Itu ada sang, oh, berarti ada, berarti terahan puri. Bener. Artinya banyak, bilangnya gitu. Banyak biasa. Berarti pantas baru gong Aji Babu. Red, red, abu meteran ukuran sih. Kan kena singo. Gong Aji, gong Batman abu. Batman abu. Oh. Singo. Singo putih gede. Tapi kayak sini khusus sama gede, tapi sing menggigi sih. Ada singa sing magigi. Ada, tergantung ada mati. Amun mati magigi, misi gigi singa. Yén ci, sing ada gigi. Jangan tulisan P. P, P. Ini lakukan Agung Padmanabha. Enggak. Aku bani ngenang singa, ngawag-ngawag. Ngadakang ngenang singa ngawag, cai ngomong. Aja anak punang kita singa aja. Oh. Ya, cai ngomong, Agung Padmanabha tidak ada akan berbuat demikian. Anda adalah pembicaraan hati Anda suatu fitnah lebih kejam daripada pembunuh. Dojo. Ri orang cai. Dojo misi ngundang léak itu tuh. Men saja cing orang calon bangké. Men, dia ngundang léak, mesti léak main tuh. Dojo misi gitu biasa-biasa nih, kan. Biasa nih, kan. Dia mesti bener. Jadi turun ini, Cang. Jadi ini seken teko léak. Puri wayah-wayah. Jak doran di lénan puri. Oke. Oh, ya léak. Banjar Pandé, Cempaka, Gunaksa, Pakuwon, Banjar Kawan, Lumbaran, Kelod né, Bebalang, Petak, Siladan, Onyang, Léak, Ketuk, Semprong, Kayang né, Puri, né, Puri Kangenan, Kayang Dén Carik, Nyalian, Banjar Griya, luah! Woi! Mai dadi amah! I Pétruk. Iki sang cang tuh. Yén tuh kerasang cang amah. Oh, us, waduh, cing nganggo sabukan. Apa? Nganggo sabuk, wong Aji Lingsir tunas di sabukan bedawang, cang. Nying wae. Men, udah. Karena sesabukan apa? Wah, Andrea. Men, makanya cang sisiané nyén I Mangku Teja. Lah, gua aja di penido kang icen sabukan dia malu nah. Ya, cang sing cang ngomong sesabukan. Kemudian ci bani undang léak. Cang bani. Ya sing belum bekal ci pasti undang léak. Tuh, terus tadi yang benar lagung, singa, Suryané panjak, Iratu, saking banyak kawan. Titiang berani ngundang léak, titiang tengangin sesabukan. Cicing, boy. Ya sesabukan apa? Sabukan ini cang amah. Udah ci bani ngundang léak jani urin ci mai léak. Hah? Oh, di jani urin ci. Udah ci bani. Cang ada dini jani. Hah? Jani mai seken léak jani ci. Nyén amah? Cang amah. Saya amah. Men nyén ke ngamah léak kéné kulit ciné keriput. Isin ciné bedik ngalas amah. Léak salah kain. Cang amah. Oh, cang. Men? Keriput, sing magetih. Men? Cai sing undang, cai amah. Men, cang. Wah, pantes. Mapan léaké demen kén kolesterol ané kéné-kéné. Pantes amah. Men, dia mesti jani, udah ci bani ngurin jani. Ah, kalau bani jani. Nggih. Calon léaké jani ada. Jani. Cang bani ngundang jani. Jani. Bani léaké mai. Léak pengeng dong. Amuné ramé di depan. Aduh, léak mai. Asing meneng léak. Cang di raméné mara wanén. Di sungai ampura. Cang nu demen idup. Artiné totalitas kata orang ayah. Bener. Undang léak. Hah? Wanén. Belum biasa. Nyep suruh ngigel aja cang rajané ngundang léak. Eh, masa suruh ngigel ngundang léak? Enggak. Bemani nang bohong luas ngigel. Léaké teko nak léaké ngawag-ngawag ada ci nyang amah kéngkén di gedé bayuné léaké sing nyang amah di lengéné cepok sander mara tawang rasané. Buktian mun nyén cangé. Timpal cangé kuda ba amah léak. Wih. Aduh. Diundang ceng. Amah, hah? Lengé cepok ditu sander mara nawang nyelek kécep. Ditu pang tawang. Sing ngoyong apa nih? Wah, léak ini. Orang, cing orang pudadian macan ini celuluk ini. Oke. Berarti gue ngaji macan di celuluk nih. Cing. Ya. Hah? Kita nang dulu. Lah, cetnya mau wilék aku. Luk, luk, namanya luk. Beluk, luk. Celuluk, itu bahasa luk, luk. Ah, can, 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 biasa ngomong, ah, ci orang celuluk, bahasa Antang, luk, luk, namanya luk. Apa orang ci? Cek cupet, bungut. Ini caci-caciang. Hah? Nawang Dwagung Celuluk nih. Wah, Dwagung. Beli Dwagung ngelekek dari Celuluk. Mesti ngelekek. Mana ngaku Dwagung? Oh, Dwagung. Dwagung, baik, ya, ya. Dia, atu Dwagung. Kamu nih, Yan atu Dwagung, ampunan nyaluk Celuluk. Baik. Ini ngoyong. Atu cak sing awak, cak calo, calo. Ayo, ngoyong, ngoyong, ngoyong. Tai di kepalanya atu ngoyong, gelindang-gelindang awak atu. Ah, kalau tunian ajak titiang madongan. Atu nak ajak madongan, ngeleklek atu mulai. Nggih. Nah, polos nih. Polos. Adi atu banding orang, tapi yang rong telu. Nah, kemudian Atu nika dicang kerong telu. Tumbén celuluk ya tua-tua. Nah, tumbén nak mapan ané anu né pribadi. Jo, jo. Ampura dicang, oh. Ring Gusti dicang, doné ngangkané Déwa Agung énten. Kuat tuun kan tapelé ané cunguh bener. Apa jelek iki? Ini cunguh né kan. Apa kénten, mangkin Kordéwa. Ah. Sing gak serem. Duluk dekah. Apa sing serem? Apa sing serem? Tapi resem né alih. Ah, kalau awaké mai ngejak étang mapan celuluk ah. Nyén ngorain. Eh, abis sih mesti ngigel dulu, jangan, jangan ngigel. Ngigel ngerti, bisa ngigel. Bisa, bisa. Gambalan, gambalan, gambalan. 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 Nah, nah, ngigel kan, aduh. Nah, beli jam siu né payas masih bocor. Ngigel, aduh. Konén mulai, gambalan mau ngigel. Nah, belum mulai. Ya kadu sing nawang gua. Iya, nah. Gua megambalan, aduh, ada anu. Nah, gambalan. Gambalan, celuluké. Berpikir. Nah, nah, tawa tadi. Tawa aja lah. Sik, pasti jadi dulu, sik mau ngaji wacané latihan. Ije yang man pakaian gedé nah. Berpeluang, berpeluang. Eh, Luk, Luk, ini, Luk. Iya, anu. Anu, ada igel, igel dayung lah, kéné dayung. Asal itu sret, Luk. Ah. Kapuh. Ajak kuda di celuluk. Déwi, Gong Déwi Wira, ajak kuda. Déwi Wira udah kulit gelodang. Ajak kuda dari sini. Ajak sing serem celuluk. Ajak kuda dari celuluk. Ajak lu. Oh, ajak lu. Berarti ini ente tuh. Berarti ini ya. Ya. Oh, Nero sih asli. Oh. Ini asli kok. Berarti penyiar kan jelek ya. Udah sakti. Ah, sakti. Penyiar asli tuh. Eh, puniki tuh. Apa puniki? Lo, kene nah. Dong nyén ngorain mai, pang karuan. Nyén ngorain mai celuluk né. Do, dong orang anu, yén pribadi nah tuh Gong Ngurah, tapi yén bekene dong orang cicang, cicang Gong Ngurah. Gong Ngurah. Ah, cine ngorain Gong Ngurah, né Gong Wira. Hah? Gong Wira. Nah, nyén orang dong, dong ngelesek dari celuluk. Aduh, nyén ngorain mai. Ya, nanti orang nah. Nah, orang, bo. Iwalun natén dira. Ah, kalau mai orang, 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 hengkel nih. Tuh apalah, apalah. Kewalin. Oh, kewalian, kata kewalin. Itu ada bahasa kewalin. Apa cang urin ni lengah dulu. Kewalian. Kewalian, tengahé jani kang aé gulbuk. Kediri Raja ni. Hah? Sing, sing lego kan. Woi. Oh. Wayah ni. Eh, jadi gini. Mapan, mapan cai nak parekan patut cang masih parekan. Hah? Ujang parekan dulu parekan ya kan. Ah, ya. Nyén jani sisiané saget ngelah timpal bén antek-antek walu nanti kira kaukin. Oh, ya, ya, ya. Pang imbang raga jak dua itu kaukin masa didian. Oh, oke. Eh, nyén nawang ada timpal bén. Kaukin pedadian apa? Céléng, gajah, bojog, kaukin. Kaukin. Masih pocol. Ini mau jaga-jaga aja dulu. Masih itu utusan. Ini patuh masih. Utusan masih banyak tadi raja. Yang sing itu mati nih rebut cepok kan, mati. Kayak tadi. Kan makanya bukan ngelawan. Ais. Nah, Bang Haji Mangku, menapin? Wah, saru-saru. Wah, kari ngerang. Nggih, kantang dulu, Bang Haji. Ah, titik. Ya. Tadi mulai, wah. Gaya. Woi, ngelawan. Woi, jangan ngelawan. Nah, lawan, lawan. Dia takut. Lawan, jangan takut. Jelek, jelek, jelek. Kan tadi gebuk uling dori. Betul, lihau. Lemah. Wah, cing lén-lén. Eh, bakat kéné. Ya, adi badak nak kén caluk. Eh, ini gilir-giliran ngetok. Rekemu malu, gadeng ngiriling kangin itu. Nah, itu biasanya calonarang. Lah, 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 main malu, ada main. Ya, bukan. Lo mesti ngigel kayak itu. Biasa kan? Oke. Jangan mesti ngigel. Gedok dulu, gedok. Oh. Dole lah kemu. Dia nak kayak mekipakan, awak. Eh, dulu lu lengah. Asal ada kemu, ada kemu kan, dia ada main, eh. Main. Ada kemu jadi. Nah, ini ada main jadi lawan. Oh. Nah. Sing ngoyong-ngoyong. Eh, enggak, gedok. Adi sing, ya, gedok aja nih kene Petruk. Betul, lima nih Petruk. Eh, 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 dulu, dulu. Ngoyong, eh. Dulu, dulu. Merelen di makai ini. Mulih, mulih. Ya bingung cang mana kene. Bagaimana ajak atu latihan, Ben. Ini nang mendadak kan, jangan latihan ngalang. Badong aja, Bang. Ini cak anu. Aduh, ngorang. Ngigel sing dulu. Ah. Kolot. Ini lho, ini. Berarti ya belah timpal. Hah? Belah timpal. Pasti to. Sing kapin kolot itu, dong orang kita kolot. Benar. Benar. Ini pasti ngalahkan. Ngalih, benar. Jadi ini, hah? Pada dia apa ya, ngamin? Galawan. Dia takut. Oh. Woi. Waduh, kuat. Woi, ya di bawah. Ya, wes. Né, né misané Gung Aji Macan. Né madan Gung Aji Bojog. Ayo. Wayah, wayah penantian. Cek, cek. Oh. Wah. Cuma di dalam doang. Ulang melanggar, oh. Hei! Hei! Ya! Nice. Mundur, mundur. Oh. Hei! Pilek bojog. Sing kecoh-kecoh, ah, terus. Cok, cok. Ah, biasa lampuné dua di. Ah, kena bojog, bro. Soléh bojog. Ngoné abu bati coklat. Eh. Eh, tadi banten nak ngelang, no? Iya, kan. Pegagahan. Lupa aja. Tapi anu. Eh, Jok. Yang alih tetadahan, banten, biasa banten kalangan, tuh. Sing di situ siap, apel ada. Yén panas dingin, ya aku lama gitu, gitu. Oh, ini sing banyak kan enak. Eh, eh, pura-pura sing ulih ya, ya, buat strategi nih. Ada gitu. Ban ngaji sing ulih raganya penyerang. Lén, alih anu nu malu. Alih tetadahan. Alih selang. Dong, dong, tuh punya gedang lén, ini apa, ini laku dong, ini laku dong. Ini aduh. Ija bani menék. Nih, do, do, dong, nih, nih, keluar kangin, ya, nih. Eh, jaruan, ya, tuh tegas, ya. Gitu nih, jadi gitu. Orang wanén, né ada yang mula saja penadian, mula bojog. Ngalih tongos ané tegeh, pang tepukina kén nyawang brayané. Né, kelod kangin aku. Dong, tuh punyan jebut. Borang nyaruang gentap, né magenep petarang punyan kayu ya. Jadi sinak jegég-jegég, jadi ngoyong. Né, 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 aduh. Sing bani kan tujuan ci terus ija bani. Né, né. Né, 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 amuné nu éndép né. Nggih. Eh, longan kéné yang men gentap, longan muliang ibu né. Oh. Né, tulih tuh, tulih. Tuh tegas. Sing bani. Bu pin pat ada bojog mai sing ada ngidang menék. Eh, gagap. Lih. Kalau orang gua ngaji macan, lih. Goréng kecuhang, kecuhang. Terus pilek kecuhang. Cuh. Wes, oh, bosot minum Yakult. Engkén. Kén kepenékin. Dogén penékin pelinggih ini kén kepenékin. Eh, sing bani. Eh, nyaruang jadi pang pakeluan sing bani. Lu kan mulih. Men sing bani udah mesti makelo dengklap, dengklap. Ada ngenceh bumi ini. Enggak, yang bola baju. Apa tantangan kini tuh? Apa tantangan kini? Ini jadi bukti ini dong. Oh, hei, hei, hei. Bung Haji, Bung Haji. Bung Haji bocah, hei. Tadi kita Bung Haji bodoh. Eh, tegak belik tuh, belik. Wah. BPJS lengkap mesti menék kayak itu. Eh, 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 eh. Wih. Wah, ya. Nah, tuh, tangan lampunya kok masih sakit, kata dia. Larangan orang pulang. Senderan bojog. Bojognya cuma senderan lah tuh. Wih, wah, men. Ini baru seken. Weh, dia mau kecor itu. Eh, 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 eh. Eh, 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 isi, tongosnya mau pecah, tongosnya mau gebuk kan. Ini batu sikatnya mantap kan, bangku bojognya. Aduh, eh, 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 eh. Hei, hei. Waduh. Wah, iya. Weh. Bin, bin, itu bin, benar, benar, benar. Woi, woi, woi. Ayo lah, benar. Woi, woi, woi. Ini aneh. Woi. Eh, eh, eh. Ada sing nyama hadiah, Bro. Sing ada hadiah. Woi, maksudnya enggak? Maksudnya enggak? Sing ngabuk kayu itu maksudnya enggak? Kepanjangan, wah, ngebojog sombong. Hei! Takonin. Apa nu patut nih sisane Walunata? Ah, pang sing pelih raga nak parekan nih patuh jak dua jak pitu parekan. Nih parekan. Wais. Oh, patuh banyak. Berarti yang mula parekan undang cang kelawan cai dah patuh parekan mesiap pocol. Cang nang ngelah guru, cai ngelah sisia. Kaukin. Nyén siwané kaukin, nyén guruné kaukin. Mapan gumin wakin ini beng. Ya, bebenyah, begerubuk, sing karuan-karuan. Ais, engkén. Hah? Ais. Nah, Siwané. Wih. Ini wayah né. Kéto penékné baru. Hah? Wayah né. Wayah né. Cang takut tadi. Tadi takut ya? Men wadah, waduh wayah aja. Berarti amoné bukannya bu bejak yakin boleh. Berarti yén né makeluang oyong, nganten nyama beraja liu mati. Jadi ini pasti jak karo becek nyama beraja né kayak ini terus. Jadi lan, jadi jak ke purian, ke purian. Ke karang kepatihan. Oh, gitu. Gitu matur. Gitu. Benar. Nah, kasih tuh. No, nah, kayak jadi. Ini caranya pasti terus ini aku. Ya langsung, ah, karang patihan. Ah, langsung. Oh, jadi Gusti Patih Madri.